C'est ma comme si Bien-aimés dans le Seigneur, c'est avec joie que je vous retrouve en cette occasion de Noël. Un sauveur nous est donné, le Fils nous est donné, paix dans le ciel, joie sur la terre. Nous sommes heureux de présenter ces quelques cantiques en langue baoulée pour nous aider à célébrer le Fils qui nous est donné. Ces quelques cantiques qui se retrouvent dans le recueil de chants baoulé français de l'église CMA de Côte d'Ivoire. Soyons bénis ensemble et célébrons le Seigneur. Amen. Noël fait faire, Waju ekun, Benyandrama, Hati klefwe, Ma yeningle lefwe mu, Yewo. Yé Jésus quand voulait. Ba ou ba ba man ye, nyamye wa fa wa ke. Noël fait faire, Waju yekun, ba ou Jésus, et dit des fois, oh Abba, asienso yekundele, oh ni yenemu biswale, sien ya nya ye des fois, nyamye wa fa wa keye. Noël fait faire, Waju yekun, quand vous famiez, oh finglolo, anzumo, besubo, ijasin, Cléasien, souafoué, mon béquet. Ba ou ba ba man ye nya mie wa fa wa ke ye. Noël fait faire, Waju yekun, Sro les Ɲanmiɛn w'a fa w'a cɛ ye. Amen. Maan aklunjuɛ dan tran asiɛ'n su. E Miɛn'n w'a ba ndɛkɛn. Maan asiɛ'n ɔ sɔ i famiɛn nun. Maan asiɛ'n sufuɛ mun kwlaa, ɔ nin nglo lɔfuɛ mun, ɔ nin nglo lɔfuɛ mun, be to jue be kannvu famiɛn'n. Maan aklunjuɛ dan tran asiɛ'n su. Maan Miɛn'n ɔ di famiɛn. Maan wlɛ'n kwla yo i tranwlɛ. Maan like'n kwlaa bɔ Miɛn'n ɔ yili i tinmin nun, ɔ yili i tinmin nun. Be su be Miɛn aklunjuɛ nun. Miɛn bali ye like cɛlɛ, yɛlɛ i su ralɛ. Ya ɲan nguan fɛ ni aunjuɛ, mantɛ ni ɲrɛnnɛn kwlaa, be vie lika'n kwlaa nun, be vie lika'n kwlaa nun. Yɛ maan ye kwlaa e yi ayɛ. Ɔ wa tinngɛ mɛn nanwlɛ nun, ɔ nin i klolɛ nun. Yɛ ɔ wa ɲan kannvulɛ dan, sran mun be kwlaa be ɲrun. Yɛ i sielɛ sɛsɛ sɔ, yɛ i sielɛ sɛsɛ sɔ, i tinmin'n ɔ su wieman. Ale. Klistfuɛ mun amun bla, aklunjuɛ dan nun amun bla, amun bla Bɛtleɛm klɔ nun lɔ. Be wuli e famiɛn, amun bla wa niɛn i, amun bla man Yesu i, amun bla man Yesu i, amun bla man Yesu i, Krist e ti defuɛ. Man anz mun be to jue, aklunjuɛ dan nun be to, kannvulɛ jue b'ɔ yi Nyanmiɛn yɛ. Kannvu Nyanmiɛn kpli b'ɔ fɛ i wa mannin ye, amun bla man Yesu i, amun bla man Yesu i, amun bla man Yesu i, Krist e ti defuɛ. Jésus e yo wɔ nvlɛ, wa wuliɛ cɛn nun, miɛn e fa kannvulɛ'n kwlakwla e fa man wɔ. Nyanmiɛn kpli i wa bɔ, Marie wuli i ndɛkɛn, amun bla man Yesu i, amun bla bla man Jésus, amun bla man Jésus, ye Christ ye ti defuɛ. Amun bla man Jésus, so so e, amun bla man Jésus.